Ah, mwadzuka bwanji nonse amalawi anzanga. Ah, kulikonse kumene muli pamene nthawi ikuti 10:38 lero pa 28 Oktoba 2025. Ndikomereni mtima azibale anga, azilongo anga konse kumene muli. Mmene ndikuteromo maiko akunja ndi Malawi muno. Ndikomereni mtima adimini athu ndi masapota onse a gulu ili la Rise and Shine, amene mwini wake ndi Pangolini Pastor Shumba. Ine ndine Comrade Captain Kanyinji. Mundizolowere kwambiri chifukwa ndimabwerabwera. Pakakhala kulangiza ndimabwera kuzalangiza. Tinkhani tosekesa tomanga mabanja ine ndimakhala nanu. Nkhani zoti kuti tingathe kuzapulumuka bwanji kulowa mu ufumu wa Mulungu ine ndimakhala nanu. Sindimayankha mosemphana ndi mmene wina anayenera kuphunzira. Mundizolowere. Pakakhala kuti pena pakulakwika ine immediately ndimabwera ndikulangiza kuti ayi koma zena kutero. Ndiye mungathe kuona ndimagwiritsa ntchito zichewa zabwino komanso zopatsa chidwi kuti anthu adziwe aphunzire mwachangu. Ena amabwera ku inbox timapitiriza kuphunzitsa, koma ena amasankha kukhala chete. Izo ndi mmene zimachitikira. Koma ndikukhulupirira kuti kulangiza kwanga ambiri amapindula nako. Ndiyabwera ndi zinthu zitatu. Ndimati nditere kuti choyamba ndithokoze kwambiri Pastor Shumba kulankhula kwa lero mmawa mmene amalankhula ndi mtundu wa Malawi komanso ndi maforena amene amakhala Malawi muno ndi onse amene ali kumayiko akunja amva. Ndimati nditere kuti zikomo kwambiri chifukwa cha VN imene munayipereka, uthenga umene munapereka. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri ndifuna ndinene kuti tikuyembekezera kuti mawa ndi tsiku limene Spika wathu wa Nyumba ya Malamulo akusankhidwa kapena kuti akukaonesedwa chifukwa kuti anthufe ma MP athu anamusankha kale Sami Sulaiman. Ndiye kuti akayambe ntchito yake. Ndiye ndikufunani mafuno abwino pa china chilichonse chimene inu mukachite mawa pa 29. Chachitatu ndimati nditere kuti pasakhale kuthawa apapa ayi. Amsonda mwadzuka bwanji. Ngati nkhani ina iliyonse imene ino mudalakwisa sizikutengera kuti kani ino village headman kuchiweta kumene ino kwanu kaya Nkumulowe
kaya ndi kuzowo hamachokera patipati pamene paja, kaya ndi kuliushi, izo ife tilibe nazo ntchito. Koma ngati milandu imene iniyo munapalamula ipezeke kuti munapalamula nawo, chipande chidziwa kuwomola. Palibe zoti mubwera ku DPP, ayi, khalani komweko. Munthu si umakhala membala wa mizi iwiri, sizitheka. Umakhala membala wa mudzi umodzi. Pamenepo ndimene zilili. Ndiye amsonda chonde. Ife tikadakonda kuti inu amene matumiza magulu apa wokhuzana ndi nkhani ya msonda, ife amsonda tinathana nawo. Ananyoza, analankhula za mwano, analankhula za zikulu, ndiye asalape apa kuti ayi wotembenuka watsopano, wobadwa mwatsopano, ayi. Khalani komweko, chipande chidziwa kuwomola. Zimene mafuna ndikuwuzeni amsonda ndi zimenezi. Koma dziwani kuti ndinu m'bale wanga, chifukwa kumene inuyo mukunena kuti nkwanu ndi kumene ndi kwawo kwa makolo anga aamuna. Koma makolo anga aakazi amachokera m'boma la Kasungu. Ine ndi Comrade Captain Kanyinji. Ndiye timati titero kunena kuti nkhuku yosusuka inadya chimanga chotentha chochoka pa moto. Nkhuku yosusuka inadya chimanga chotentha chochoka pa moto. Zinthu izi zimafunika kukhala chete. Ndikukhulupirira kuti simmakhulupirira kuti mukhoza kukhala kunja wa boma pofika lero. Zinatengera ku mpando wa chifumu kusintha ufumu mene tekero ufasini kuti inu mupezeke kunja. Mupemphere kwambiri kuti pasapezeke milandu imene ikukhuzeni pa zaka 5 zimene mwakhala muli m'boma. Amsonda ndizomvetsa chisoni. Mu audio yanu mwanena kuti chitukuko chimene Makathe Lazarus Chakwera adachita. Amsonda, mungatilozere kuti chimene wapanga chitukukocho chakuchikangawa ngati nkhani ndi ya chikangawa ndiye chitukuko apangadi. Ngati nkhani ndi ya zikwanje chitukuko apangadi. Ngati nkhani ndiyo yokasetera ku State House ndi kuphwanya zinthu zimenezo ndiye zathekadi. Ngati nkhani ndiyo nena zabodza za sona zimenezo ndiye zachitikadi. Apart from this, ife sitikuonapo china chilichonse chimene chachitika. Muzinamiza ana m'bale wanga amene akuyamwa. Koma wa zaka 5 kupita kutsogoloko simungamunamize. Ndipo munena kuti muzapanga ndale 2030. Chabwino, koma ndalezo sizingapangise kunena kuti muzaloweso m'boma. Ifeyo tizingosintha mapresident. Tizingosintha mapresident koma DPP idzakhala ikulamula mpaka nakalekale. Mukhala kunja kwa boma inuyo amsonda. Mukhala kunja kwa boma mpaka na zaka 200. Nikhulupirira kuti Yesu atabwera. Zikhala choncho. Ngati mufuna kumva zambiri bwerani ku inbox Comrade Captain Kanyinji. Mawa bwino. Zikoma kwambiri nonse pagulu lathu. Zikoma. Muigawane imeneyi ikafikire konse kumene kuli kofunikirako. Ikafike adziwe msondayo